Ziouv duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daic yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv aengx Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih naamh nyouz. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc jienv siou aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv aengx Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih naamh nyouz. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Zorqv zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, gengh haiz longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc, yiem yie mbuo nyei biei biaa dauh fin-saeng yiem naaiv. Fu-sux Ziouv yaac buangh mienh muoz mbuo norm-norm leiz-baaix hmz oc. Ih hnoi se benx zuqc naaiv 4 hlaax 24 oc, 2026, duqv buangh doic mienh muoz naaiv longx haic. Naaiv ih muonz naaiv benx lengc jeiv dien nyei, maaih dauh siang fin-saeng daaih, benx siang fin-saeng yiem naaiv dienx taaih, mv baac mv zeiz benx fin-saeng siang lorqc, benx siang fin-saeng yiem naaiv dienx taaih naaiv longx hnyouv haic. Aav dangh nor mbuo maaih hiuv duqv ninh oc, caux ninh jiu tong la'haaix, se benx haaix dauh nor mbuo hiuv. Dauh baav mangc buatc naaiv daaih zieqv duqv, dauh baav zaqc zieqv mv duqv mv bei. Aav dangh nor mbuo maaih hiuv duqv taux fin-saeng se haaix dauh siang daaih caux yie mbuo naaiv oc. Liuz naaiv aengx bun ndau wuov fin-saeng, ndau wuov bun ndau wuov yietc fuqv fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz fin-saeng. Orn, laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh ndau wuov maaih jangx duqv buangh mienh muoz yiem naaiv dienx taaih, dingh norm leiz-baaix mingh oc, nqaeqv norm leiz-baaix mingh, fin-saeng mbuo mv gox mv yiem naaiv zanc mbuo aengx daaih nqaang daaih. Mv baac nduov a'hneiv haic aengx duqv qangx buangh mienh muoz oc. Yaac a'hneiv zipv naaiv nduov jiepv en fin-saeng daaih caux jienv mbuo ih muonz buangh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, yiem naaiv mingh mbuo haih duqv maaih jiepv en fin-saeng aengx caux jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih, zuotc jienv hoqc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou mbuo orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Gu'nguaaic fin-saeng gorngv waac caux jienv mienh muoz maiv guoqv haaix nor fai? Caux jienv a'hneiv oc, laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh oc. Nqaeqv yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh haiz lauh nyei orqc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv daaih nqaang daaih. Yiem bung se maaih longx nyei lorqc liuz, maaih deix mienh muoz ninh mbuo benx gox daaih, hiuv duqv maaih i dauh se duqv nzuonx biauv orqc, leiz baamh gen mi'aqv, mv baac jiex mingh se maaih deix baaix baengc lorz haaix se longx nyei, laengz zingh. Jiex liuz naaic se longx, laengz zingh Tin-Hungh oc. A'hneiv duqv zipv wuov jiepv en fin-saeng orqc, duqv caux jienv mbuo hiuv duqv daaih ziex ziepc hnyangx mv baac aengx duqv juangc jienv yiem naaiv za'gengh longx haic. Nor fin-saeng ndiev ndaangc nor se ndiev naamh bung, Janx-Zei deic-bung hnangv nor fai oc? A'hneiv nyei zorqv yie i dauh fin-saeng die caux jienv Kaeqv fin-saeng, se a'hneiv jiex se ih muonz tov zorqv yie jiemh en fin-saeng, a'hneiv zipv fin-saeng bieqc daaih caux jienv wuov guanh yie mbuo gengh haiz maaih hnyouv qaqv camv, yaac haiz gauh jorm camv. Mv baac a'jang gorngv Kaeqv fin-saeng gorngv mv gaengh aqv, bun ninh cuotv yaangh ninh nyei mbuox, mv baac i dauh fin-saeng die cuotv yaangh ndaangc mi'aqv. Mv baac mienh muoz doic tengx jienv mbaix buoz bun zipv jienv en fin-saeng bieqc naaiv, tengx jienv bun mba'nziu camv deix. Laengz zingh camv. Gorngv taux se yietc norm leiz-baaix oc, nqaeqv yietc norm leiz-baaix jiex daaih se heuc jienv 10 lengh hnoi nyei ziangh hoc mbuo duqv buangh doic muonc daaux nqaang nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Se jiex daaih naamh bung maengx se mv dangh se corc mv gaengh maaih mbiungc, jorm nyei, lungh hnoi zanc gengh jorm camv nyei, yuoqv nyei. Liuz jiu-baang doic corc dengh dengh ngorc jienv daux gaux tov Ziouv bun mbiungc daaih. Mv baac Ziouv mv gaengh bun mbiungc daaih. Liuz se jiex daaih se gorngv taux jiu-baang nyei jauv se yaac dongh yiem norm leiz-baaix naaiv a'hnoi maaih dauh youz, ninh nzuonx seix mi'aqv. Ninh zinh ndaangc hnoi jiez gorn yaac yietc dauh mbuo Iu-Mienh sienx Ziouv, benx aav lamh deix benx da'yietv dauh ndaangc. Liuz ninh yaac hnyangx-jeiv gaengh hlang, mv baac hnyangx-jeiv se ih hnyangx zuqc buangv 50 hnyangx hnangv. Liuz yaac ziangh wuov cancer bieqc ninh nyei wuov hlan mingh. Liuz yaac maiv liemh zeih mv gaengh lauh ndongc haaix yaac mun cuotv daaih, liuz yaac mingh bun ndie-sai zaah, liuz yaac zorc mv duqv mi'aqv. Liuz yaac daaih gorngv biauv nyuoz dorn jueiv auv-jueiv se heuc ndie-sai paaix, mv baac se paaix liuz se corc yiem duqv i buo hnoi hnangv. Liuz se ninh nzuonx Ziouv mi'aqv. Ih hnoi da'nyeic aanx naaiv jangx naaiv, da'nyeic aanx naaiv se duqv liuc leiz aqv, wuov sung mi'aqv. Ninh biopv sei mi'aqv. Se laengz zingh Ziouv tengx jienv yaac a'jang mbuo la'kuqv deix mbuo oix zuqc tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo, ninh hmuangv doic ninh nyei mbuox se heuc wuov Bienh Wuonh Seng, Bienh Wuonh Seng, ninh nzuonx seix dauh se dauh youz se Bienh Wuonh Seng. Liuz maaih yiem njiec ninh nyei hmuangv doic dorn jueiv mbuo lo haaix se mbuo daux gaux tov Ziouv orn jienv mbuo oc, dangh tov saeng dieh tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Dongh naaic hnangv. Se laengz zingh fin-saeng mbuo oc, korv-lienh mbuo nyei. Nor yie mbuo nyei siang fin-saeng oc, fin-saeng haaix jangx gorngv sin-zinx nor, gorngv hnangv nor ih zanc sin-zinx baac fai ndo wuov buatc ndo wuov za'fin fin-saeng hmien yaac njang, gorngv waac yaac gaang, jiex se ih hnoi nyanc hnyouv ndie fai nunc hnyouv dang fai buatc nzengc gorngv. Zorqv yie oc, yie se ndo wuov Jiem En oc, doic mv jiex yietc zungv naaiv nyei. Ih hnoi se haaix jangx daauh nzunc oc, caux yietc zungv zuangx fin-saeng, dongh fin-saeng naaiv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh nyei zongh fin-saeng. Yie mv qongx haiz zien-zien yie mbuo mv duqv juangc jienv yiem oc, mv baac yie haiz jorm nyei oc, yie naaiv yie jorm. Laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv maaih qangx, laengz jeiv gorngv fin-saeng aengx bun qangx duqv bieqc daaih tengx jienv yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. yaac juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim oc. Naaiv se haiz longc hnyouv haic. Yie ganh yaac za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv maaih qangx caux jienv ndau wuov zuangx fin-saeng yietc zungv, ndau wuov Ba'liuh fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng, caux Zanc fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng, caux Lai Jiem fin-saeng oc. Yiem naaiv, naaiv gengh benx zuangx fin-saeng oc, mbuo Iu-Mienh nyei zuangx fin-saeng dongh zoux Tin-Hungh nyei gong oc, longc hnyouv haic. Laengz zingh Tin-Hungh nor. Haaix zanc gorngv Janx-Taiv waac nor se gorngv ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ nor gorngv se haaix zanc siang nyei nor, haaix nyungc mv gaengh haih nor, zin-zin nor tov njaaux jienv yie mingh oc. Laengz zingh duqv qangx hoqc hiuv. Gorngv mbuo naaiv hnangv yie waac zoqc nyei, hnangv gorngv gauh camv naaiv. Ih hnoi naaiv waac zoqc deix lorqc, nqa'haav hnoi, nqa'haav lauh naaiv waac camv aqv. Laengz zingh Jiex fin-saeng lorqc. Jiex fin-saeng za'gengh benx yietc dauh fin-saeng dongh wuov Ziouv Tin-Hungh longc zoux Ziouv nyei gong daaih lauh Janx Zei mienh muoz caux wuov Laauh Guoqv mienh muoz caux Taiv Guoqv, Kaiv Guoqv naaiv hiuv nzengc aqv, hiuv duqv Jiex fin-saeng camv haic oc. Ziouv longc zoux gong bieqc zinh norm guoqv se laengz zingh Tin-Hungh. Zien-zien nor ninh zungv cuotv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz zungv hiuv yiem naaiv dienx taaih oc. Ninh nyei dienx taaih ninh zungv zoux dienx taaih daaih cuotv camv hnyangx haic. Ninh yaac zoux yiem naaiv dienx taaih yaac maaih porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih wuov. Hiuv ninh qiex nor ziex dauh daaih hiuv mingh lorqc oc. Hiuv duqv gorngv daaih ninh hnoi ninh cuotv hmien yiem naaiv dienx taaih, gengh longc hnyouv haic, hei zipv oc, za'gengh hei zipv. Ok, longc hnyouv haic. Liuz naaiv mbuo aengx daaih taux jangx mbuo gorngv taux mbuo daux gaux weic wuov oc, se maaih i buo biei dauh oc, buo biei laanh mienh lingc jeiv nyei daux gaux weic ndau wuov Zanc Fim fin-saeng nyei m'sieqv dorn oc, haiz gorngv ndau wuov zuqc cie ndaix, zuqc cie ndaix, zuqc cie ndortc, zuqc cie ndortc hnangv gorngv mv zeiz fin-saeng, mv zeiz, mv zeiz hnangv nor, torv corc, nziemc zuqc, se nziemc zuqc kuangx zuqc hnangv oc, saeng aac, kuangx zuqc hnangv. Nziemc zuqc kuangx zuqc ndau wuov, haiz gorngv mv baac mun nyei ndau wuov buoz-zaang mbungv, buoz-ndoqv ndaauv diuh mbungv nyei nor buoz-zaang naaiv zungv nauv mingh nor oc. O, tov Tin-Hungh tengx jienv longc ziepc hnangv daaih gengh mun haic lorqc, mv haih nanv nyungc henv longc aqv. Aengx cingx maaih dauh nor maaih i dauh oc, dauh Nqenx Ziou oc, Nqenx Ziou caux Naix Seng benx ndau wuov mongh nyai baengc oc, mongh nyai ngaatc nyei baengc. Liuz nor maaih nziaamv cuotv wuov, nor daux gaux weic oc. Liuz nor aengx daaih tov wuov, Nqenx Ziou se Yunh Zoih nyei m'sieqv dorn oc, Yunh Zoih nyei m'sieqv dorn wuov zanc fin-saeng yaac daaih bueix jienv ninh nyei biauv nyei. Yiem ninh jiex leiz-baaix dorngh hlen wuov. Ok. Aengx caux daaih hnangv nor, Naix Sen fai? Naix Sen fai? Naix Sen oc, Naix Sen oc, Sen. Naix Sen. Naix Sen, i dauh betv benx nziaamv baeqc. Naaiv caux daaih Bienh Waanc, Bienh Waanc Sen, Sen, Seng fai Sen oc? Bienh Waanc Sen, Bienh Wuonh Seng nyei hmuangv doic, dongh wuov Bienh Wuonh Seng duqv nzuonx seix mingh oc. Liuz nor ninh hmuangv doic daux gaux weic ninh hmuangv doic yietc zungv. Ok. Aengx fin-saeng aac, maaih haaix dauh, haaix norm hlo dauh nyei fai? Haaix dauh maaih nor mbuo bun wuov fuqv fin-saeng oc, dingc mbuo daux gaux weic. Hnangv nor bun ziangh hoc fin-saeng oc. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv nduov, mbuo nyei mienh muoz dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh zorc ninh mbuo orqc. Naaiv, Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie juangc jienv daux gaux, yietc zungv mbuo liemh nduov dienx taaih nyei, liemh yiem biauv mangc nyei yietc zungv oc. Yie mbuo tov gapv sienx fim daaih juangc jienv Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx naaiv nduov Zanc Fim fin-saeng nziex, dongh ninh zuqc naaiv cie kuangx zuqc ninh nyei buoz, bun ninh buoz mbungv nauv mingh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac benx ndie-sai njiec lingc daaih zorc ninh nyei buoz mbungv, haih dauh duqv siepv yaac haih longx siepv liuz da'nqaang haih mingh zoux gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv bun ninh mbuo zoux jienv bun ninh mbuo i bung zungv maiv ndorpc gauh mun naaiv, mv baac se ninh mbuo oix kaux Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv benx ndie-sai, Ziouv benx mbuo ndau kaux dorngx. Hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv naaiv nduov fin-saeng nyaam haih duqv Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv zorc longx oc. Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac daux gaux weic nduov maaih mienh muoz buangh zuqc mungh nyei qorng ngaatc zuqc ninh mbuo butv juangv daaih, yaac benx juangv dongh wuov ndie-sai maiv haih zorc, maiv ndie zorc nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx nduov benx ndie-lingc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih benx wuov ndie-sai, benx wuov bun meih domh qaqv zorc yie mbuo sienx gorngv Ziouv zoux duqv nyungc-nyungc, maiv nyungc jiex ndaangc Ziouv nyei. aqv. Hnangv naaic yie mbuo tov juix naaiv Nqenx Ziou caux wuov Naix Sen, Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun Ziouv zorc ninh mbuo i dauh oc, bun ninh mbuo haih duqv ndutv norm baengc, haih duqv longx kuh yiem daaih benx mbuoqc horngh nyei jauv, bun taux yietc zungv duqv buatc Tin-Hungh domh qaqv. Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx daux gaux weic tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnoi-hnoi orn hnyouv bienh wuonh seng nyei hmuangv doic. Diex Ziouv aac, hiuv duqv ninh se mingh caux Ziouv yiem kuh yiem nyei dorngx, leih ndutv ninh nyei zeqc naanc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun nduov guan hiuv duqv ninh se sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, nduov bungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Diex Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh yietc zungv biaux mv ndutv baamh gen, yie mbuo zuqc leih norm sei, sin sei, mv baac yie mbuo haih bieqc tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx, dongh wuov maiv zuqc mun, maiv zuqc butv baengc, yaac maiv zuqc you nzauh wuov. Naaiv se wuonh seng duqv norm fuqv yiem ninh nyei maengc. Diex Ziouv aac, mv baac yiem njiec nyei hmuangv doic cien-ceqv, tov Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv lamh kaux, bun ninh mbuo aengx jaa gauh hnamv Tin-Hungh, weic bun ninh mbuo haih maaih lamh hnamv gorngv maaih norm hnoi aengx duqv buangh doic, haih duqv juangc jienv nduov wuov zipv Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei nitv buatc tin-dorngh. Diex Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux jiex yietc zungv bun Ziouv Tin-Hungh dorh yietc yie mbuo, ih muonz yie mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, tengx yie mbuo nyei lingh wuonh henv. Tov Singx Lingh dorh fin-saeng, Singx Lingh fin-saeng, gorngv bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv yaac baeqc Ziouv nyei za'eix bun yie mbuo nyei maengc longx jiex wuov, maaih wuonv jiex nyei orn-lorqc wuov. Juangc jiex Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, se laengz zingh fin-saeng duqv daux gaux weic. Hnangv naaiv mbuo bun dien ziangh hoc hnangv daaih mbuo duqv buangh i norm leiz-baaix wuov, yietc dauh gorngv dien oc, wuov gaax i norm leiz-baaix jiex daaih zoux deix hnyouv gong fai mbuo taux ndor fai, ih hnoi se laengz zingh Tin-Hungh fai nor, naaiv bun nyei fuqv fin-saeng ndaangc oc, fin-saeng hnamv daaih. Yietc i norm leiz-baaix nor maaih deix hnyouv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih jangx duqv nduov wuov mingh mangc mienh lunx mienh nyei wuic, se mingh njaaux, baac se maaih Janx-Taiv fin-saeng mingh njaaux, baac weic zuqc wuov ih hnyangx ninh mbuo mienh lunx mienh hnamv daaih, o, mbuo mborqv jaaix yaac aengx youh jaaix, yaac nduov maaih camv nyungc buonc hnyouv daaih zoux bun ninh mbuo hnamv daaih mv horpc zuqc koi wuic mv bei nor, mv baac nduov wuov se mbuox ninh mbuo gorngv mv haih dingh, gorngv mbuo weic aqc, weic la'nyauv fai weic kouv dingh nor, mbuo yaac naaiv mingh mv haih, weic naaiv mingh mv haih maaih wuic aqv, weic zuqc wuov lungh ndiev gauh aqc jienv mingh aqv. Mienh o Tin-Hungh camv faaux, mienh oix hnamv faaux camv faaux, hnamv naaic nyitc camv faaux. Liuz aqv, fatv Yesu daaih nyei hnoi, Yesu daaih gorngv oix zuqc maaih fingx-forqc nyei jauv camv faaux. Nor se gorngv mbuo weic aqc nyei jauv oix zuqc wuov dingh, juangc jienv ceix sienx fim nyei jauv nor, mbuo haih mv haih maaih mbingc mv hingh aqv. Zuqc gauh bangc naaiv ceix sienx fim, ceix mbuo nyei maengc, bun mbuo haih mbenc mbuo, mbenc mienh lunx mienh haih duqv souv wuonv weic borngz taux baamh gen, maaih nyiec, maaih wuonv nyei gorn-ndoqv nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh, mingh taux se buatc maaih aav lamh 200 se weic camv oc. Liuz aeqv, maaih wuov go deix wuov deix, wuov Janx-Laauv deic-bung wuov deix mv haih duqv daaih, mv baac maaih dauh baav dongh nitv wuov gapv-jaaix se duqv daaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh se maaih fu'jueiv goiv hnyouv yaac aengx maaih wuov mienh lunx mienh fongc horc maengc bun Tin-Hungh se jienv. Ok, laengz zingh Tin-Hungh fin-saeng gorngv joux waac naaiv haiz orn hnyouv camv haic, wuov gorngv taux se gorngv mbuo zuov taux mv maaih haaix nyungc la'nyauv sic, mbuo cingx daaih zoux jienv gong, cingx daaih koi wuic nor, mv maaih ziangh hoc nor, za'gengh zien haic, joux waac za'gengh zien. Mbuo oix daaih, mbuo yiem naaiv baamh gen zoux jienv gong daaih zuqc borngz jienv mingh oc, borngz jienv mingh zoux jienv mingh. Saadaan ndongc haaix nyei dangv jauv mv baac mbuo haaix nor mingh duqv hingh nyei nyungc, bangc jienv Tin-Hungh nyei qaqv. Ga'ndiev fin-saeng jiex daaih i norm leiz-baaix maaih deix hnyouv, gox deix bun mbuo hiuv fai, fin-saeng zoux deix hnyouv fai? Yie se, yie caux Yauh Zanc fin-saeng yie mbuo duqv mingh mangc wuov Alabama nyei jiu-baang, ninh mbuo benx jiu-baang faix nyei mv baac duqv mingh taux caux ninh mbuo jiu tong caux jienv a'hneiv ninh mbuo mienh zoqc nyei mv baac ninh mbuo yaac jorm hnyouv Tin-Hungh nyei. Liuz buatc ninh mbuo kuh yiem nyei, laangz nyei nyungc yaac kuh yiem nyei, laangz faix nyei. Liuz mingh haaix ndau cie yaac mv dangv mbuo jauv orqc. Liuz buatc yaac, liuz laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv lorqc, maiv mingh mv baac go nyei orqc, bieqc jiex daaih biaa norm ziangh hoc mv bei. Alabama naaic benx mbuo mienh nyei siang-jiu-baang fai fin-saeng? Ninh mbuo yiem naaic lauh haic, duqv 20 lengh hnyangx aqv. Mv siang aqv. Alabama benx wuov guei liemh fin-saeng lorz buatc haih doix nyei dorngx. Lorz buatc haih doix naaiv yiem Kansas lorqc, Kansas. Mv baac wuov m'sieqv dorn yiem Alabama se. Ninh yiem Kansas naaiv. Nitv deix lorqc, nitv deix. Nitv deix oc. Fin-saeng, ndaangc fin-saeng gorngv Ging-Sou gorngv deix bun mbuo muangx ndaangc maah, yiem jiex ih norm leiz-baaix. Jiex daaih ih norm leiz-baaix naaiv se ninh jiex yiem buonv-deic jiu-baang se ganh se jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix se laengz zingh Ziouv dorh jienv ceix wuov jiu-baang nyei wuov heuc leiz-baaix horqc nyei biauv. Leiz-baaix horqc nyei biauv se janx yaac zoux duqv ziangx mi'aqv. Se janx yaac jiu biauv bun mbuo jiu-baang yaac duqv zipv biauv mi'aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh jienv wuov fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux yaac tengx jienv fongc horc, se zoux duqv ziangx norm wuov leiz-baaix horqc nyei biauv. Se da'yietv nyungc se laengz zingh Tin-Hungh naaic. Liuz aengx jiex daaih ih norm leiz-baaix naaiv se heuc gorngv beic bangc deix, naaic bieqc hnyangx-daauh nyei ziangh hoc gorngv dingc daaih ih hnyangx oix zuqc maaih haaix nyungc wuic, haaix nyungc wuic hnangv naaic. Liuz aqv, dingc hnyangx-daauh daaih dingc daaih liuz yaac mv gaengh maaih ziangh hoc dingc hnoi. Liuz bieqc da'nyeic guei daaih yaac aengx caangh laangh caux gong-mienh caangh laangh. Se taux naaiv saeng-yietv hmz laaix naaiv lengc jeiv buonv-deic jiu-baang mbenc norm hmuangv doic wuic. Se yie liuz jiu-baang mienh gox yaac yietc zungv jiu-baang gong-mienh se lengc jeiv oix bun yie ganh buonv-deic fin-saeng mbenc. Se yie beic bangc deix mbenc sou. Se dongh norm dorngx oc, se dongh naaic hnangv se tov tengx jienv daux gaux oc. Taux naaiv saeng-yietv hmz hlaax, ziangh hoc se mv ndaauv lorqc, yietc hnoi hnangv, yiem jiu-baang nyei dongh wuov cai-doix nyei jauv, hmuangv doic nyei jauv. Dongh naaic yietc norm leiz-baaix jiex daaih se dongh naaic hnangv. Se nyungc-nyungc se laengz zingh Ziouv goux jienv biauv zong hmuangv doic se daaih jiex duqv mingh nyei. Jangx gorngv taux se sieqv dorn daaih wuov caqv bouc caux ganh dauh wuov nziangc zuqc cie hnangv, se daaih se yiem duqv jiex nyei, laengz zingh Ziouv. Ok, laengz zingh oc. Nor fin-saeng hnamv daaih jiex daaih yietc norm ih norm leiz-baaix fin-saeng zungv zoux camv nyungc yie hiuv nyei lorqc. Gorngv deix bun mbuo hiuv maah. Yie ganh yaac se laengz zingh Tin-Hungh oc. Wuov jiex daaih se laengz zingh duqv mingh mienh lunx mienh nyei wuic oc, mv baac mv duqv buangh wuov zuqc yie mbuo mingh siepv mingh liuz naaiv aengx zuqc siepv jienv mingh, aengx mingh norm jiu-baang dorn faix nyei zuqc, weic zuqc yietc hlaax zuqc mingh nzunc norm jiu-baang se luonh zitc jiu-baang nor maaih mienh ndortv nor mingh wuic, liuz yietc hnoi nyei dorngx oc, liuz aengx zuqc gaanv mingh tengx mbuo. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, weic duqv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh. Liuz naaiv aengx jiex daaih se aengx duqv maaih ndo wuov, aengx ndo wuov siou deix Ging-Sou oc, ndo wuov zunh doz yiem dienx taaih, aengx mingh caux korv-kaeqv zinh hnoi yaac duqv buangh yietc hnoi lorqc, aengx mingh caangh laangh deix gong liuz aengx caux ndo wuov, ih zanc ndo wuov haaix zanc mbuo gorngv korv-kaeqv fin-saeng oc, baeng gong, liuz naaiv aengx maaih camv fingx nyei juangc jienv yiem dienx taaih. Yie ganh nor hnamv jienv ndo wuov mv lauh naaiv yaac aengx tengx ndo wuov zoux dienx taaih nyei gong hnangv naaic nor hnamv daaih ndo wuov, naaiv se benx daux gaux daaih lauh nyei oc. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh se ih zanc jiu-baang yaac maaih mienh lunx mienh dongh ndo wuov caux yie mbuo yiem daaih lauh nyei yaac henv nyei oc. Ninh mbuo yaac maaih hmuangv doic, ninh mbuo yaac doqc ziangx Ging-Sou mi'aqv. Hnangv naaic nor ninh mbuo yaac haih tengx jienv wuov dengv jienv jiu-baang. Hnangv naaic nor hnamv daaih laengz zingh Ziouv se ei Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, hnamv daaih taux ziangh hoc aengx tov Tin-Hungh dorh mangc gaax aengx hnangv haaix nor ndo wuov mingh wuov ndaangc. weic zoux mbuo mienh nyei gong oc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Nor se laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux Jiepv En fin-saeng nor, ih hnoi duqv yie mbuo caux jienv caangh laangh gong camv nyei oc. Gorngv taux gomv dienx taaih nyei biauv yiem naaiv Zingh Maix naaiv, yie mbuo oix lorz ndau wuov ga'nyiec nyei ndau wuov poux, ga'nyiec nyei ndau wuov gorngv บริษัท fai company fai ninh mbuo zoux biauv nyei mienh wuov, lorz ninh mbuo daaih tengx gomv fai nor jauv la'haaix oc, caangh laangh gong camv nyei. Mv baac Jiepv En fin-saeng gorngv nyei jauv nor, yie tov tim mv dien oc. Gorngv taux nor ninh zoux dienx taaih gong daaih lauh aqv, mv baac zoux ndaamv-buonc ziangh hoc hnangv. Ninh nor taux naaiv hmz hlaax naaiv, ninh Ziouv heuc ninh duqv bieqc taux naaiv dienx taaih zoux gong, zoux dienx taaih, fu-sux Ziouv naaiv dienx taaih nyei gong buangv ziangh hoc. Haiz laengz zingh Tin-Hungh zuov ninh daaih lauh aqv, zuov ninh daaih lauh aqv, mv baac ninh mbenc ziex nyungc, ninh guaax hnyouv taux ninh ganh nyei jiu-baang, dongh ninh mangc daaih lauh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, ninh mv gan ninh ganh mangc hnangv, ninh mbenc duqv dauh wuov camv laanh nyei lorqc, se maaih laanh nor, mbenc duqv dauh fin-saeng oc. Zoux jienv norm jiu-baang, jiu-baang doic hiuv duqv longx nyei nor, dengv dauh wuov siang-fin-saeng faaux daaih dorh jienv jiu-baang mingh. Ninh se tuix njiec aiv deix oc. Naaiv benx naaiv nyungc zeiv longx haic oc, ninh tuix njiec aiv deix, naaiv bun lunx deix faaux hlang, nor dorh jienv jiu-baang mingh. Naaiv yie mbuo yiem nqa'haav, ninh mv baac yietc dauh, ninh yiem mv aengx yie yietc dauh yiem nqa'haav hnangv nor, dengv jienv ndau wuov mbuo Zingh Maix nyei jiu-baang haih hlo henv jienv mingh. Nor se mv baac mv benx diev bun wuov dauh siang-fin-saeng benx mienh lunx nyei fin-saeng, mienh lunx nyei, ninh nor dengv ninh mbuo bieqc daaih benx siang-fin-saeng, yaac bun ninh mbuo haih nor dorh jiu-baang yiem ih jaax lungh ndiev haih hlo henv jienv mingh. Nor daux gaux weic ninh yaac cui ninh nyei qaqv tengx jienv ninh orn ninh hnyouv la'haaix nor, buatc ninh mv baac maaih hnyouv nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se benx nyungc dongh Tin-Hungh duqv zoux gong yiem Jiepv En fin-saeng nyei maengc daaih ndaauv lauh. Yiem naaiv dienx taaih mienh hiuv nyei, mv baac ih zanc ninh gengh bieqc daaih zoux gong buangv ziangh hoc benx dienx taaih nyei mienh aqv. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic zuqc yie ganh naaiv duqv mangc mbuo mienh dienx taaih daaih yietc douc oc, mv zeiz gorngv lauh ndaauv, mv baac duqv mangc yietc douc se ih zanc naaiv se mbuo ganh maaih camv fingx, mbuo ganh zuqc mangc njiec yaac tengx, haiz ziangh hoc zoqc haic liuz nor, duqv Jiepv En fin-saeng bieqc daaih dengv jienv mbuo mienh mv bung. Naaiv ninh mv baac aengx dengv jienv mbuo nyei ndau wuov dienx taaih nyei gorn caux janx naaiv nyei fih hnangv nyei oc, mv zeiz zoux yietc nyungc hnangv. Weic zuqc gorngv ninh zoux yietc nyungc nor, gong mv bun ninh, ninh mv gaux zoux, weic zuqc ninh nyei qaqv henv, ninh zoux mengh camv. Ninh nor zuqc nor tengx jienv ziex nyungc la'haaix, se laengz zingh Tin-Hungh. Yie ganh mv baac laengz zingh Tin-Hungh, jiex daaih yietc norm leiz-baaix wuov oc, jiex daaih wuov norm leiz-baaix duqv cuotv dienx taaih naaiv, yie duqv dorh nyienh sieqv dorn mingh taux ndau wuov Janx-Zei deic-bung, faaux taux jiex baav bung, da'yietv nzunc ninh duqv faaux mbong. Ninh gorngv ninh mingh orn mienh nyei hnyouv, maaih qangx nor duqv orn deix mienh nyei hnyouv nor, mingh gau mienh orn ninh hnyouv camv haic. Ninh mv duqv haiz jiex ndau wuov mienh nyei zingh ginx, zoux Ziouv nyei gong, cuotv mingh hnangv nor fu-sux Ziouv nyei jauv la'haaix naaic, yiem da'yietv norm nza'baengx nyei, yiem da'yietv wuov laanh mienh gorngv cuotv ninh ganh nza'baengx, ninh ganh zoux nyei nza'baengx. Nzunc nzengc jiex daaih wuov yie douc bun ninh muangx. Mv nzunc yie mv zuqc douc bun ninh muangx, ninh ganh muangx. Naaiv yie faan bun ninh muangx aqv. O, ninh za'gengh haiz orn hnyouv camv haic. Ninh nzuonx daaih ninh haiz orn hnyouv camv haic. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv mingh buatc deic-bung nzueic la'haaix, mbong hlang la'haaix, mienh muoz nyei, hnangv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en yiem mienh nyei hnyouv hinc cuotv ninh buatc. Gorngv waac mv mengh baeqc mv baac mangc duqv buatc nyei nor, ninh haiz za'gengh haiz nzuonx daaih haiz duqv orn hnyouv camv haic. Se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv mbuo i hmuangv duqv mingh fu-sux Ziouv oc, yiem wuov jiex baav bung, yietc norm leiz-baaix geh cie, bieqc cie nor jauv ndaauv nyei, jiex mingh jiex daaih, jiex mingh jiex daaih nyei, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv se mv buangh zuqc haaix nyungc, nzuonx daaih biauv baengh orn nyei, se laengz zingh Tin-Hungh. Ok, nor se laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz nor mienh muoz, yie buatc camv daaih fiev nzaangc daaih nyei nor, dangh nqa'haav yie mbuo doqc maaih haaix nyungc daux gaux waac nor gunv bieqc fiev daaih oc. Dangh nqa'haav nor yie mbuo tengx daux gaux weic oc. Ndau wuov hnamv daaih nqa'haav laai nor dangh bun ndau wuov guv leiz fin-saeng tengx daux gaux weic. Hnangv naaiv zanc naaiv ziangh hoc nor se mbuo mbenc jienv hnyouv oc, bun ziangh hoc ndau wuov za'fiev fin-saeng oc, dorh Ging-Sou daaih bun yie mbuo ih muonz naaiv. Se nor bun ziangh hoc fin-saeng. A'hneiv nyei zorqv yie i dauh saeng die caux Jai Kai fin-saeng ndengc jeiv aengx caux Jiem En fin-saeng. Ih muonz gengh haiz gauh maaih qaqv yaac gauh jorm. Mbuo yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih yaac a'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv dongh mbuo mienh muoz doic caux jienv jiu-baang doic dongh mbuo mbenc jienv hnyouv, liouh hnyouv, zuov jienv muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Naaiv za'gengh gorngv taux gorngv yaac yie mbuo biei biaa laanh yiem naaiv, yie mbuo yaac qiemx zuqc mienh muoz mbuo orn hnyouv yie mbuo, fiev nzaangc orn hnyouv yie mbuo, daux gaux weic yie mbuo. Baac maaih deix bun biangh bun buoz-ndoqv nyeiz lo haaix yie mbuo, mv baac yie mbuo zungv maiv puix duqv meih mbuo bun buoz-ndoqv nyeiz. Mv baac meih mbuo bun buoz-ndoqv nyeiz, bun biangh ziex nyungc se hiuv duqv gorngv mienh muoz mbuo jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, yaac jorm hnyouv ngorc Tin-Hungh nyei waac, oix zimh lorz Tin-Hungh nyei waac daaih yungz lingh wuonh, benx lingh wuonh nyei nyanc hopv. Se gorngv yie sienx gorngv maaih mienh muoz jorm hnyouv muangx dienx taaih yaac zimh jienv muangx dienx taaih jiez gorn. Mbuo yietc norm ziangh hoc yaac sienx gorngv maaih mienh muoz camv nyei muangx jienv mbuo yietc norm ziangh hoc. Mv baac maaih deix se maaih ziex nyungc jauv nqaeqv, maaih deix se muangx duqv tong, maaih deix muangx mv tong, mv baac mv benx nyungc. Yaac oix zuqc tov mienh muoz njiec qaqv borngz jienv, njiec qaqv borngz jienv. Dongh mbuo longc, tov mienh muoz longc diqv dien qangx njiec qaqv borngz jienv, caux jienv mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Buatc mbuo mienh muoz bieqc yietc dauh, yie mbuo yaac hiuv. Mienh muoz mbuo cuotv yietc dauh, yie mbuo yaac hiuv. Se gorngv buatc tim bieqc yietc dauh naaiv lorqc, yie mbuo yaac haiz maaih nyouh qaqv camv. Naaiv se dongh yie mbuo yiem dienx taaih nyei mienh, yie mbuo nyei mauv, yie mbuo nyei mauv. Weic zuqc yie mbuo yiem naaiv lorqc, mv zeiz yie mbuo daaih gorngv taux gorngv wuov zanc jiez gorn naaic duqv bieqc daaih yiem naaiv nyei ziangh hoc mbuo maaih deix mienh muoz mbuo mv hiuv gorngv laaix mbuo bieqc daaih nziex yiem naaiv zoux gong yiem naaiv liuz maaih nyaanh hlaax fai cuotv dienx taaih bungx cuotv YouTube fai Facebook lo haaix nziex naaic duqv lorz nyaanh. Maaih deix mienh muoz mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc hnangv naaic. Yie mbuo nyei mouz deic se mv zeiz lorz nyaanh, yaac mv zeiz daaih weic yiem naaiv zoux mengh dauh mengh hoc. Yietc nyungc se hnamv jienv gorngv hoqc Ging-Sou yaac orn duqv yie mbuo ganh nyei hnyouv, tengx yie mbuo ganh maaih hnyouv qaqv gan longx Tin-Hungh. Se gorngv mienh muoz mbuo sienx Tin-Hungh, mienh muoz mbuo mv nqemh Ziouv nyei waac yaac sienx gorngv hnangv maaih nyungc baav haih orn duqv mienh muoz mbuo, mbuo nyei hnyouv camv faaux. Naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx hnangv naaiv. Ih jaax hnoi lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, tiuv siang jienv daaih, mbuo cingx daaih haih duqv hnangv naaiv. Wuov zanc hnoi mbuo gorngv taux gorngv heuc muangx ndaaih, mbuo zungv mv haih, liemh ndaaih zungv mv maaih muangx. Ih zanc mbuo hnangv naaiv mbienc ziex nyungc bun ceix mbuo nyei sienx fim, naaiv za'gengh longx haic. Ih muonz se oix juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz nyei Ging-Sou yie yaac maiv zoux wuov PowerPoint daaih bungx faaux aqv. Ih muonz yie kungx bungx yietc norm hoc-dauh hnangv. Hoc-dauh se muonz se maaih i joux waac, buo joux waac. Da'yietv joux se gorngv taux njien-youh. Da'nyeic joux gorngv taux lauh luic, se kungx-morngh. Hnangv naaic kungx-morngh joux se setv mueiz. Daaux nqaang daaih lengc jeiv se muonz nyei Ging-Sou se ndaauv nyei, yiem Gorngv Seix Zaangc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux 26 yiemc. Mv baac hnamv daaih mv maaih gaux ziangh hoc daaih doqc duqv liuz 26 yiemc Ging-Sou, hnamv daaih oix doqc deix nangh nangv nyei, yaac oix bun mienh muoz mbuo koi Ging-Sou daaih zimh mangc jienv mingh, yaac samx mangc jienv mingh, mbuo juangc jienv hoqc haih duqv nyungc baav orn hnyouv mbuo. Lengc jeiv se muonz duqv Jiem En fin-saeng bieqc naaiv daaih, liuz oix bun Jiem En fin-saeng tengx doqc Ging-Sou, doqc yiem Gorngv Seix Zaangc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc hnangv. Mingh wuov douc laaix mbuo mv doqc aqv, liuz daaih mbuo gorngv deix gorngv deix hnangv. Tov fin-saeng tengx doqc oc, fin-saeng aac. Laengz zingh oc. Hnangv naaic nor mbuo ndongc wuov lomh nzoih caux jienv mangc orqc. Yiem Lauz, Gorngv Seix Zaangc da'nyeic zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc orqc. Yie yiem hnyouv hnamv, Daaih maah! Yie oix zoux njien-youh nangc mitc nyei sic, se mangc orn-lorqc hnangv haaix nor. Mv baac buatc fih hnangv nyei se kungx-morngh. Yie gorngv taux oix kuh jatv nyei jauv se buqc longx buqc dangv nyei sic. Zoux njien-youh nangc mitc fungc maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Yie hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih bangc a'ngunc diuv bun yie nyei sin kuh yiem, yaac longc cong-mengh nyei hnyouv dorh, aengx longc hngongx nyei jauv. Yie oix hiuv duqv baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev nangv nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc gauh longx jiex. Yie zoux camv nyungc domh gong, yie weic yie ganh zoux ziex norm biauv, zuangx ziex nzong a'ngunc biouv. Yie zoux ziex norm huingx, ziex norm a'nziaauc nyei huingx yaac yiem naaic gu'nyuoz zuangx nyungc-nyungc biouv nyei ndiangx. Yie wetv ziex norm wuom-njaangh, siou wuom yungz daaih, yungz naaiv deix ndiangx. Yie maaiz nouh gauv nouh beiz, yaac maaih yiem yie nyei biauv cuotv seix nyei nouh. Yie aengx maaih ngongh guanh yungh caux ba'gi yungh guanh gauh camv jiex yiem Ye^lu^saa^lem Ndaangc yie wuov deix yietc zungv mienh. Yie aengx weic ganh siou jiem nyaanh, yaac siou puix hungh diex norm-norm saengv nyei zinh zoih. Yie weic ganh yaac maaih baaux nzung nyei m'jangc m'sieqv, yaac maaih jaav-zei auv camv nyei. Yietc zungv ziouc m'jangc dorn nyei hnyouv oix longc nyei. Yie ziouc duqv zoux hlo, gauh hlo jiex yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ndaangc yie wuov deix zuangx mienh. Yie nyei cong-mengh corc yiem jienv yie. Yie buatc nyei m'zing, buatc oix longc haaix nyungc yie maiv ngaengc. Yie nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc duqv njien-youh yie yaac maiv laanh, weic zuqc yie nyei hnyouv a'hneiv haic yie zoux nyei nyungc-nyungc gong. Naaiv se yiem yie laauc luih duqv daaih nyei zingh nyeic. Yie samx mangc yie nyei buoz zoux jiex daaih nyei nyungc-nyungc, caux yie laauc luih zoux nyei yietc zungv gong, hiuv duqv se kungx morngh, kungx bun nziaaux saaux hnangv. Yiem naaiv seix zaangc maiv haih duqv haaix nyungc longx. Laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng aac, laengz zingh fin-saeng, tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng. Mbuo juangc jienv daaux nqaang daaih bun mbuo zaah mangc. Ih muonz dongh mbuo buatc yiem seix zaangc yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux 26 yiemc Ging-Sou. Yaac caux mbuo juangc jienv mangc dongh yiem da'yietv joux waac oc, da'yietv joux waac gorngv taux njien-youh, se yiem da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou. Liuz bun mbuo mangc gaax yiem dongh jiex daaih dongh mv deix 11 yiemc Ging-Sou njiec daaih liuz mbuo dorh daaux nqaang daaih bun mbuo nzutv zunv, liuz bun mbuo dorh daaih juangc jienv nor bun mbuo mangc deix dongh wuov jiex daaih mv deix mbuo nyei Ging-Sou naaiv. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo mienh muoz mbuo hiuv dingc yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv buonv Seix Zaangc Sou se yietc dauh dongh cong-mengh nyei fin-saeng fiev daaih. Hnangv naaic mbuo buatc yiem gu'nyuoz Ging-Sou gorngv taux cong-mengh nyei fin-saeng se haaix dauh. Liuz mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem Seix Zaangc Sou yietc dauh cong-mengh nyei fin-saeng se Ndaawitv Hungh Diex nyei dorn, Saa^lo^morn, se benx yietc dauh cong-mengh nyei fin-saeng, guai nyei fin-saeng, yaac benx yietc dauh maaih mengh dauh mengh hoc nyei fin-saeng. Ninh ziangh yiem seix zaangc liuz ninh hiuv taux gorngv njien-youh nyei mueix, liuz caux lauh luic nyei mueix, dongh mv deix naaiv duqv fiev njiec yiem Ging-Sou daaih weic zunh bun hoz doic yaac njaaux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev nyei jiu-baang mienh. Hnangv naaic daaux nqaang yie bun mbuo mangc, borqv jienv mingh bun mbuo saauv deix taux dongh wuov ninh njien-youh nyei jauv. Aeqv, mbuo mangc taux njien-youh nyei jauv, mbuo buatc taux yiem da'yietv wuov ninh gorngv taux yie zoux njien-youh nauc nyitc nyei sic, seix mangc orn-lorqc hnangv haaix nor. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux, mbuo buatc taux gorngv yietc dauh cong-mengh nyei fin-saeng fai yietc dauh hungh diex, mbuo hnamv gorngv zoux hungh diex nyei mienh, ziangh yiem seix zaangc mbuo hnamv gorngv ninh mbuo nyei njien-youh nauc nyitc nyei jauv se ganh nyungc deix. Mv baac ninh mbuo nyei njien-youh nauc nyitc nyei jauv naaic hnamv gorngv ninh mbuo zungv oix lorz gauh hlang, liuz gauh longx, yaac gauh maaih mengh hoc jiex dongh gorngv taux yiem lungh ndiev baeqc fingx mienh. Hnangv naaic mbuo baeqc fingx mienh naaic mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo nyei seix zaangc, mbuo yaac sienx gorngv mbuo yiem ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo ganh nyei maengc fai mbuo caux hmuangv doic nyei maengc fai mbuo caux mbuo biauv zong hmuangv doic nyei maengc, mbuo yiem seix zaangc mbuo hnamv taux gorngv njien-youh nyei jauv naaic mv maaih dauh nqemh. Haaix dauh yaac oix njien-youh, haaix dauh yaac oix orn-lorqc, haaix dauh yaac oix kuh yiem kuh nyanc, haaix dauh yaac oix yiem seix zaangc kungx oix lorz wuov njien-youh orn-lorqc nyei jauv. Njien-youh orn-lorqc nyei jauv lamh mv haaix dauh nqemh, yaac mv maaih dauh gorngv hnamv gaux gorngv lorz nzauh nyei jauv fai lorz kuonx hnyouv nyei jauv, fai lorz dongh wuov yiem seix zaangc dongh mbuo mv maaih orn-lorqc nyei jauv, mv deix jauv daaih mbuo sienx gorngv naaic mv maaih dauh oc, mv maaih dauh oix lorz. Liuz yie yaac sienx gorngv naaic mbuo yietc zungv naaic mbuo dauh dauh naaic mbuo daaih oix lorz njien-youh orn-lorqc nyei jauv dongh wuov gauh camv jiex se dongh naaic aqv. Hnangv naaic bun mbuo mangc gaax gorngv taux gorngv njien-youh nauc nyitc nyei jauv mbuo seix mangc, eix leiz gorngv taux, eix leiz gorngv norm dorngx naaic seix mangc. Liuz seix mangc mbuo mangc gaax laaic ninh tengx duqv fai tengx mv duqv, orn duqv hnyouv fai mv duqv, liuz maaih lamh longc nyei fai maiv lamh longc. Naaiv mbuo buatc taux yietc dauh cong-mengh nyei fin-saeng duqv fiev njiec yiem naaiv njaaux mbuo. Liuz aac, jiex daaih liuz mbuo aengx mangc mingh taux, mingh ga'ndiev ninh aengx gorngv mingh taux yie yietc kang. Ninh gorngv taux zoux njien-youh nauc nyitc, oix kuh jatv nyei jauv se benx buoz longh buoz dangv nyei sic. Hnangv naaic mbuo mienh muoz fai mbuo jiu-baang doic mbuo hiuv taux gorngv buoz longh buoz dangv dongh mv norm eix leiz se mbuo yietc nzengc daaih se gorngv mbuo gorngv zaqc waac nyei jauv, gorngv zaqc waac nyei jauv se gorngv, gorngv taux gorngv buoz longh buoz dangv laaix bun cing se hnangv maiv nangc nzang nyei mienh, fai bun cing gorngv naaic mienh guai mienh, fai maaih mangc mienh naaic benx mienh guai mienh, mangc mienh benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh. Mv baac zoux nyei sic buoz longh buoz dangv se bun cing hnangv mienh hungx mienh. Guai nyei, mangc guai nyei, mv baac zoux nyei sic daaux nqaang daaih benx hnangv mienh hungx mienh. Naaiv gorngv taux buoz longh buoz dangv dongh joux waac nyei eix leiz. Liuz mbuo nyei seix zaangc zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo yaac buatc, mbuo yaac haih gorngv joux waac nyei. Maaih deix mbuo yiem seix zaangc dongh eix leiz gorngv maaih lin maaih louc yaac jatv, maaih lin maaih louc yaac maaih deix ziqc duqv zoux, maaih deix mv ziqc duqv zoux yaac zoux. Hnangv naaic bun cing gorngv taux gorngv maiv nangc nzang nyei mienh fai maiv nangc nzang joux waac eix leiz maaih deix daaux nqaang gorngv se gorngv aengx gorngv butv gauh hniev laaix gorngv naaic butv ndin fai, butv ndin fai cingx daaih maaih hnangv naaic nor. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv joux waac nyei mouz deic nyei eix leiz. Liuz jiex daaih liuz mbuo aengx mangc mbuo buatc taux cong-mengh nyei fin-saeng aengx gorngv taux gorngv mbuo nziex lorz bangc deix dongh wuov a'ngunc diuv, nziex tengx sin kuh yiem deix. Hnangv naaic mbuo yaac hnamv taux mbuo Iu-Mienh, mbuo yaac maaih mv joux waac zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv taux naaic diuv, ninh mbuo gorngv heuc wuov cong-mengh wuom. Heuc cong-mengh wuom. Ziangh yiem seix zaangc naaic mbuo buatc taux gorngv jiez gorn hnangv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc aqv, maiv hopv diuv, mv baac mv haih zoux sai, mv haih mbouv guaax, mv haih sipv mienv. Hopv liuz diuv liuz ziouc haih zoux sai, haih leic mienv, laac heix, ziex nyungc. Liuz gorngv taux naaiv laaic mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv heuc zorqv diuv daaih zoux wuov cong-mengh wuom. Hnangv ih jaax hnoi naaic mbuo buatc taux oc, beiv hnangv ih jaax hnoi hnangv sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix laaix mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix guangc gengh duqv diuv, liuz maaih deix corc hopv diuv, maaih deix corc hopv diuv nquin. Diuv nquin liuz mv baac, diuv mv nquin nyei ziangh hoc mv baac mv haih zunh doz, mv haih gorngv Ging-Sou. Mv baac taux diuv nquin liuz nyei ziangh hoc haih zunh doz, haih gorngv Ging-Sou, haih daux gaux. Ninh mbuo mangc taux gorngv naaiv, mbuo Iu-Mienh naaic gorngv taux gorngv heuc cong-mengh wuom nyei jauv. Hnangv naaic mbuo bun cing taux gorngv cong-mengh, gorngv taux diuv nyei jauv naaic nyei eix leiz se hnangv naaic. Liuz bun cing gorngv mbuo buatc taux ih jaax hnoi naaic hopv diuv liuz mbuo buatc haaix nor, hopv diuv liuz aqv, cang heix laac heix, maaih deix liemh nzung zungv haih baaux, mv baac hopv liuz diuv liuz haih baaux nzung. Maaih deix hopv liuz diuv liuz mbuo buatc haaix mienh beih hoz. Maaih nyungc baav mbuo buatc taux gorngv pa'li pa'laaix nyei waac maiv zingc duqv gorngv, mv baac gorngv cuotv daaih. Liuz hopv liuz diuv nyei ziangh hoc mbuo buatc taux gorngv maaih deix zoux nyei sic laac heix hnangv ninh mbuo gorngv taux gorngv, Việt Nam deic-bung maaih deix ninh gorngv, maaih joux waac gorngv hnangv juv njapv njongc nor, eix leiz se hnangv juv njapv njongc nor, fai hnangv juv zieqc wiex nor, eix leiz se bun cing gorngv hopv liuz diuv liuz aqv, faaux sin liuz nzunc naaic bun cing naaic maiv nzang maiv nziepv, fai buoz longh buoz dangv nyei mienh. Liuz zoux nyei sic benx mienh guai mienh, mienh guai mienh mv baac zoux nyei sic daaih hnangv mienh hungh mienh nor. Liuz aqv, mingh laac heix, tinx tinx lorm lorz, eix leiz se baaux nzung mv baac mv haih baaux, heuc mv heuc, eix leiz se heuc yaac mv zeiz heuc, baaux nzung mv zeiz baaux nzung. Hnangv naaic bun cing gorngv taux mbuo buatc taux gorngv diuv nyei eix leiz se zoux bun mienh hnangv naaic. Gorngv taux naaic duqv mbuo buatc taux gorngv cong-mengh nyei hungh diex fai cong-mengh nyei fin-saeng fiev daaih naaic duqv haih diuv haih tengx duqv kuh yiem, tengx sin kuh yiem. Hnangv lengc jeiv taux gorngv ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic mbuo mingh ndaangc mv gox mv baan mienh se gorngv mbuo duqv guangc, mbuo duqv hopv jiex diuv yaac mbuo yaac duqv guangc liuz diuv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaic diuv nyei mueiz liuz maaih lamh longc bun mbuo nyei sin nyei fai, haih tengx duqv mbuo nyei fai, za'gengh benx cong-mengh nyei wuom nyei fai. Hnangv naaic, eix daaux nqaang daaih bun mbuo aengx mangc taux gorngv liuz cong-mengh nyei fin-saeng yietc dauh hungh diex, gorngv taux ninh yiem seix zaangc dongh ninh maaih nyei ga'naaiv fai ninh butv zoih nyei ga'naaiv. Ninh maaih nyei ga'naaiv, ninh butv zoih nyei nyungc-nyungc nor mbuo buatc taux nor, mbuo saauv deix mangc gaax ninh yiem naaiv. Da'yietv ninh maaih biauv yaac maaih camv. Liuz a'ngunc biouv, a'ngunc huingx fai a'ngunc biouv-huingx yaac maaih camv. Liuz zoux a'nziaauc nyei huingx yaac maaih camv. Liuz huingx zuangx nyungc-nyungc biouv, nyungc-nyungc biouv yaac maaih camv. Eix leiz bun cing gorngv liangx-ndeic maaih jangv aqv. Ninh nyei huingx za'gengh maaih jangv aqv. Zoux nziaauc nyei huingx eix leiz se hnangv beiv hnangv ih jaax hnoi gorngv naaic zoux mingh nziaauc nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx, kuh mangc nyei dorngx, zoux daaih yaac maaih zuangx ndiangx, maaih zuangx biouv ziex nyungc daaih bun mienh nziaauc, bun mienh kuh yiem, njien-youh orn-lorqc yiem wuov huingx gu'nyuoz. Mbuo buatc taux gorngv yietc dauh cong-mengh nyei fin-saeng. Liuz mbuo mv daan mbuo naaic ninh aengx maaih wuom-njang, wuom-njang camv. Wuom-njang camv se mbuo maaih ziex norm wuom-njang siou wuom nyei dorngx dorh daaih weic yungz biangh biouv fai, yungz gaeng zuangx fai, yungz ndiangx fai. Mbuo buatc taux gorngv za'gengh maaih camv. Liuz aengx mv daan mbuo naaic, ninh butv zoih ninh maaih nyei jauv se aengx buatc maaih, ninh aengx maaih nouh gauv nouh beiz. Nouh gauv nouh beiz se nouh gauv se hiuv duqv gorngv naaic mv jangc nouh, mv sieqv nouh. Ninh maaih camv weic tengx ninh zoux gong, tengx ninh liuc leiz gong-bou, liuc leiz biauv zong fai goux saeng-kuv fai. Dongh naaic aqv. Liuz ngongh guanh, yungh caux ba'gi yungh guanh yaac maaih camv. Yaac jiem nyaanh yaac maaih camv, siou duqv za'gengh siou duqv maaih camv. Liuz yaac maaih baaux nzung nyei m'jangc m'sieqv. Eix leiz baaux nzung nyei m'jangc m'sieqv, haaix zanc zoux hungh diex, haaix zanc maaih ziangh hoc nyanc hnaangx hopv diuv, yaac oix maaih m'jangc m'sieqv dorh daaih cangx heix zoux njien-youh nyei jauv, nauc nyitc nyei jauv bun ninh. Hnangv naaic mbuo buatc aengx daaih ndongc naaic ninh gorngv aengx taux jaax-zeih auv yaac maaih camv. Ninh longc, maaih deix longc zien auv yaac maaih camv, jaax-zeih auv yaac maaih camv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv yiem Ging-Sou gorngv taux gorngv maaih ziex baeqv dauh auv fai heuc jienv aav lamh deix lemh jaax-zeih auv caux maaih zien auv heuc jienv deix 1000 dauh auv. Za'gengh camv. Hnangv naaic mbuo ninh eix leiz gorngv taux ninh gorngv ziux ninh nyei hnyouv fai ziux m'jangc dorn nyei hnyouv, eix leiz gorngv ziux m'jangc dorn nyei hnyouv, ziux ninh nyei hnyouv oix longc nyei. Eix leiz se gorngv taux la'ninh butv zoih nyei jauv nyungc-nyungc ninh nyei jaa-dingh ninh maaih njiec. Liuz aengx duqv zoux hlo, aengx zoux gauh hlo jiex yietc zungv dongh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh. Liuz yaac dongh wuov oix duqv, oix longc haaix nyungc yaac mv zuqc nzauh heix, oix longc haaix nyungc yaac mv maaih dauh gorngv, mv maaih dauh laanh, mv maaih dauh nqaeqv. Oix longc haaix nyungc yaac mv zuqc nzauh heix, weic zuqc zinh nyaanh maaih camv, jaa-dingh jaa-dorngx maaih camv, saeng-kuv maaih camv, sieqv dorn yaac maaih camv, jaax-zeih auv yaac maaih camv. Mbuo buatc taux gorngv ninh nyei seix zaangc gorngv taux dongh wuov njien-youh nyei jauv, yietc dauh hungh diex. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo buatc dongh jiex gaaih gorngv taux saauv gorngv taux njien-youh, yiem da'1 yiemc daaih taux 11 yiemc. Liuz mbuo aengx daaux nqaang borqv mingh mangc taux da'nyeic joux gorngv taux laauh luic, se yiem 22 yiemc mingh taux 26 yiemc. Mbuo guangc deix yiem longx liuz daaux nqaang daaih bun mbuo mangc deix laauh luic nyei jauv. Laauh luic nyei jauv se bun mbuo mangc yiem 22 yiemc wuov. Mienh yiem seix zaangc hnyouv nzauh hnyouv kouv jienv laauh luic zoux gong. Ninh zoux duqv, ninh duqv haaix nyungc? 23 wuov yiemc ninh gorngv, weic zuqc ninh ziangh seix nyei hnoi-nyieqc ninh zoux gong zuqc mun zuqc kouv. Liemh lungh hnoi zanc ninh nyei hnyouv yaac maiv henh. Naaiv se naaiv yaac fih hnangv nyei kungx-morngh. Eix leiz daaux nqaang daaih mbuo buatc taux gorngv kungx-morngh. Liuz aac, mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo gorngv jomc naaic kouv, jomc naaic bueix maiv njormh, mv maaih nyanc, mv maaih zuqv, mv maaih hopv, yaac kouv bueix mv njormh. Hnangv naaic mbuo mangc gaax butv-zoih mienh, mv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Baamh gen haaix nyungc ga'naaiv ninh qiemx longc yietc zungv dongh ninh maaih, maaih nzoih nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo buatc corc lauh luic kouv, lauh luic kouv mv joux waac laaix mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei benx mbuo Iu-Mienh nyei waac laaix, loz-hnoi ndo nyei waac, se gorngv ih jaax hnoi lunx nyei mienh mv joux waac naaic aqc duqv bieqc hnyouv. Lauh luic mv joux waac eix leiz se gorngv taux gorngv gong-bou za'gengh camv dingc, gong-bou za'gengh nyauv dingc, haaix nyungc gong yaac maaih nzoih nzengc weic zuqc butv-zoih. Butv-zoih daaih laaix haaix nyungc yaac maaih la'nyauv, zoux duqv nyungc gong aengx maaih wuov nyungc gong, liuc leiz duqv nyungc aengx maaih wuov nyungc mv gaengh liuc leiz, liuc leiz ziangx nyungc aengx maaih wuov nyungc mv gaengh liuc leiz. Eix leiz se gorngv taux gorngv lauh luic mv joux waac nyei eix leiz. Mbuo buatc taux gorngv daaux nqaang daaih setv mueiz yietc zungv kungx-morngh. Kungx-morngh mv joux waac nyei eix leiz se yie sienx gorngv lunx mv baan nyei mienh yaac aqc duqv bieqc hnyouv. Weic zuqc zinh ndaangc yiem naaiv Việt Nam deic-bung naaic mv joux waac naaic zungv maiv haiz mienh gorngv jiex. Ih zanc duqv sienx Tin-Hungh daaih, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv kungx-morngh mv joux waac naaic bun cing gorngv kungx nzengc, butv zoih butv zieqv, nyungc-nyungc maaih nzoih njien-youh orn-lorqc. Baamh gen maaih nzengc mv baac daaux nqaang daaih kungx-morngh. Mbuo buatc taux cong-mengh nyei fin-saeng ninh duqv seix jiex mueiz, daaux nqaang daaih setv mueiz, liuz buatc mv deix yietc zungv naaic kungx-morngh nzengc, kungx nzengc, mv maaih yietc nyungc haaix nyungc maaih lamh longc. Hnangv naaic yiem 24 wuov yiemc ninh aengx gorngv jienv mingh, ninh gorngv weic baamh mienh maiv maaih haaix nyungc gauh longx nyanc yaac hopv. Ninh caux lauh luic zoux gong duqv njien-youh. Naaiv yie yaac buatc yiem Tin-Hungh nyei buoz daaih. Mienh maiv kaux Tin-Hungh, haaix dauh haih duqv nyanc fai lorz duqv njien-youh nyei jauv? Naaiv benx yietc joux waac naaic. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv nyanc hopv nyei jauv naaic, ih jaax hnoi mbuo funx gorngv maiv jienv fai? Mbuo sienx gorngv dauh dauh naaic benx jienv nyei, yaac jienv nyei. Mbuo yaac qiemx yiem ziangh, mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv lungh ndiev mbuo norm ziangh hoc mbuo yaac qiemx zuqc nyanc hopv, qiemx zuqc lui-houx, qiemx zuqc zinh nyaanh, weic hmuangv doic, weic dorn-jueiv, weic mbuo nyei jaa-dingh seix zaangc. Zinh nyaanh yie sienx gorngv dauh dauh qiemx, mv zeiz mv maaih dauh qiemx. Nyanc hopv yaac mv maaih dauh gorngv laaic nyanc hopv laaix mv benx. Nyanc hopv dauh dauh funx daaih longx. Mv baac se gorngv daaih mbuo muangx, mbuo buatc taux gorngv cong-mengh nyei fin-saeng daaih gorngv lauh luic zoux gong kouv mv deix naaiv weic se gorngv mbuo duqv nyanc duqv hopv mbuo hnamv gorngv njien-youh fai? Mv baac ei funx gorngv mbuo duqv nyanc duqv hopv mv baac mbuo buatc taux gorngv lauh luic nyei jauv naaic mv zeiz njien-youh. Mv baac daaux nqaang daaih mbuo mangc mbuo buatc taux cong-mengh nyei fin-saeng eix leiz gorngv fingx daaih duqv seix liuz mueiz daaux nqaang daaih fingx daaih youc zieqv duqv dongh ih hnoi ninh maaih nyei yietc zungv, ninh duqv nyei yietc zungv, weic njien-youh yiem seix zaangc nyei jauv naaic yietc zungv se yiem Tin-Hungh nyei buoz daaih. Ninh maaih yietc joux gorngv se gorngv mv zeiz yiem mbuo mienh mv kaux Tin-Hungh naaic, mbuo buatc hnangv nor, mienh mv kaux Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv haih duqv nyanc fai hnangv haih lorz duqv njien-youh. Weic mbuo buatc taux dongh naaic mienh weic zuqc nyungc-nyungc mbuo buatc taux gorngv baamh gen se Tin-Hungh zeix daaih, maanc muotc Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo oix zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maanc muotc se yiem Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo baamh mienh bun mbuo duqv nyanc duqv hopv. Liuz yiem 26 wuov yiemc liuz ninh aengx gorngv, ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh ceix cong-mengh wuonh zaang caux njien-youh bun horpc ninh nyei hnyouv nyei mienh. Ninh gorngv mv baac zuiz-mienh ninh zungv, ninh gorngv zuiz-mienh ninh bun zoux gong kouv, liuz siou zunv ndui jienv zinh zoih, jiu bun horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh. Naaiv fih hnangv nyei kungx-morngh. Ninh gorngv kungx bun nziaaux saaux hnangv. Hnangv naaic mbuo bun mbuo mangc taux gorngv deix gorngv, se gorngv daaux nqaang mbuo buatc yiem 26 yiemc, mbuo yaac hiuv duqv gorngv cong-mengh wuonh zaang se yiem Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh yiem seix zaangc duqv doqc sou longx, doqc sou guai, haih zoux liangh zoux ndeic, zuangx biangh zuangx biouv, haih zoux saeng-eix maaiz maaic, duqv zinh duqv nyaanh. Hnangv naaic maaih mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv deix mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv cong-mengh nyei jauv, za'eix nyei jauv, banh zeic nyei jauv se yiem Tin-Hungh ceix bun mbuo. Ninh yietc dauh cong-mengh nyei fin-saeng ninh yaac zieqv duqv gorngv mv deix cong-mengh nyei jauv yietc zungv se yiem Tin-Hungh bun daaih. Hnangv naaic bun mbuo duqv doqc jiex daaih mv deix Ging-Sou liuz, bun mbuo daaux nqaang daaih bun mbuo mangc gaax mv deix Ging-Sou yiem 22 yiemc njiec daaih taux 25 yiemc, fai yiem mbuo buatc taux gorngv maaih haaix nyungc daaih orn duqv mbuo nyei hnyouv, tengx duqv mbuo yiem ih jaax hnoi. Hnangv naaic bun mbuo mienh muoz-doic fai mbuo jiu-baang doic bun mbuo nungx m'zing nqoi daaih fai hnangv yiem Việt Nam gorngv ngaeng m'zing nqoi daaih bun mbuo mangc taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev laaix mbuo buatc taux gorngv nyanc hopv nyei jauv laaix mbuo buatc baamh mienh za'gengh benx longc jienv. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, maaih deix gorngv naaic gaax, nyanc, ninh gorngv zinh nyaanh, nyanc hopv nyei jauv benx da'yietv fai Tin-Hungh benx da'yietv. Maaih deix ninh mbuo dau gorngv nyanc hopv benx da'yietv. Maaih deix ninh mbuo gorngv dau gorngv Tin-Hungh benx da'yietv. Maaih deix ninh mbuo gorngv nyanc hopv benx da'yietv. Weic nyungc nyanc hopv benx da'yietv mbuo cingx maaih porv mengh nyei. Mbuo maaih zinh maaih nyaanh, maaih gaux nyanc gaux hopv, liuz mbuo mv zuqc nzauh, mbuo ziouc jorm hnyouv, njien-youh orn-lorqc nyei fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jomc daaih aqv, ngorc daaih aqv, namx hnyouv njiec leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic bun mbuo mienh muoz bun mbuo hnamv mangc gaax, yietc dauh cong-mengh nyei fin-saeng butv zoih ndongc naaic mv baac daaux nqaang daaih corc nzauh kouv nyei, ndortv hnyouv camv nyei, daaux nqaang daaih setv mueiz bun cing gorngv kungx-morngh kungx-morngh, nyungc-nyungc naaic kungx nzengc kungx nzengc, bun cing maiv yietc nyungc maiv lamh longc, maiv yietc nyungc maaih nyungc jaax-zinh. Naaiv kungx-morngh. Liuz bun mbuo hnamv mangc ih jaax hnoi nyei mienh za'gengh mbuo buatc taux gorngv zinh nyaanh benx longc jienv da'yietv. Za'gengh maaih deix za'gengh hnangv naaic aqv. Maaih deix zuqc dorng jienv jaa longc jienv siang-auv siang-nqox. Liuz maaih deix guangc jienv auv yiem biauv, nqox mingh zoux gong di, njiec mungv mingh zoux gong lorz zinh lorz nyaanh. Cuotv mingh mv lauh, mv lauh lorqc, mbuo buatc hnangv nor, buatc zinh nyaanh benx gauh longc jienv mi'aqv. Maaih deix nzuonx daaih daaux nqaang daaih maaih deix auv yiem biauv yaac mv haih benx kuv auv mi'aqv. Cuotv mingh zoux nqox, zoux nqox mingh lorz zinh lorz nyaanh yiem gong di yaac mv haih benx kuv nqox mi'aqv. Maaih deix yaac mingh lorz duqv zinh nyaanh camv nyei, nzuonx daaih yaac auv yietc bung nqox yietc bung, zoux bun dorn-jueiv nzaanx dorn-jueiv mv maaih dorngx kaux, bun dorn-jueiv doh doh naanc naanc, mv maaih nyungc zeiv bun jiu-baang, mv maaih nyungc zeiv bun mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei jiu-baang. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv nyei lungh ndiev nyei jauv se dongh naaic. Maaih deix mv daan weic njiec mungv lorz zinh lorz nyaanh, maaih deix bieqc TikTok mingh lorz zinh lorz nyaanh, maaih deix bieqc Facebook mingh lorz zinh lorz nyaanh, maaih deix lungh hnoi zanc mv maaih dorngx, mv maaih ziangh hoc hitv kuonx, lungh muonz zanc mv maaih ziangh hoc hitv kuonx, lungh muonz zanc cuotv TikTok mingh zoux mv nyungc zoux nyungc, ciou-zaanh nyei jauv, mv nzueic nyei jauv, mv benx nyei jauv, dorh daaih lorz zinh lorz nyaanh, ziex nyungc. Maaih deix hmuangv doic mv maaih jiu tong, hmuangv doic ndortv hnyouv njiec. Maaih deix weic laaix naaiv ih jaax hnoi lungh ndiev weic laaix zinh nyaanh nyei jauv za'gengh leih auv leih nqox camv gau, guangc auv guangc nqox camv gau. Mbuo buatc taux gorngv naaic, yiem naaiv lungh ndiev mv hiuv, mv baac yiem naaiv Việt Nam deic-bung za'gengh leih auv leih nqox mv daan mbuo Iu-Mienh, haaix fingx mienh yaac daaih maaih camv gau mv fungc aqv, weic laaix zinh nyaanh. Hnangv naaic bun mbuo hnamv mangc gaax, zinh nyaanh mv zeiz haaix dauh gorngv nqemh zinh nyaanh, mv oix zinh nyaanh, dauh dauh oix, dauh dauh lorz, dauh dauh oix mauv, mv baac longc jienv jiex se da'yietv, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh dorh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Mv zeiz bun nyaanh zoux Ziouv gunv mbuo, mv zeiz bun nyaanh dorh mbuo. Maaih deix mienh za'naaic lorz gau zinh nyaanh, bun zinh nyaanh zoux Ziouv mi'aqv, bun zinh nyaanh gunv ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo benx gauh longc jienv, gauh longc jienv mi'aqv. Mingh njiec mungv zoux gong yaac mv lorz leiz-baaix dorngh aqv. Maaih deix leiz-baaix hnoi yaac mv hiuv aqv. Bangc leiz-baaix hnoi gong-zinh gauh hlang yaac daaih mv qiemx zuqc buoqc zaangc aqv. Guangc jienv naaic mingh lorz zinh lorz nyaanh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv setv mueiz duqv nyungc, mbuo buatc setv mueiz lorz buatc ih jaax hnoi nyei maaih camv mienh nyei jaa-dingh za'gengh kungx-morngh. Setv mueiz daaih daaux nqaang daaih mv duqv haaix nyungc. Mbuo buatc dongh naaic. Maaih deix yiem biauv njiec qaqv, zuangx ndiangx-biouv zoux liangh zoux ndeic, mv baac maaih deix se gengh butv zoih. Maaih deix maaiz zoux biauv longx, maaih deix maaiz cie kuh yiem, maaih deix laaic hnangv nor mingh zoux gong di zoux zoux ih zanc daaux nqaang nzuonx daaih mienh butv zoih nzengc, mbuo cingx daaux nqaang nzuonx daaih cingx daaih lorz liangh lorz ndeic, daaux nqaang nzuonx cingx daaih aengx zuangx biangh zuangx biouv, daaux nqaang nzuonx daaih hnamv nzuonx aqv. Mbuo dorngc mi'aqv. Ei mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv, dorngc jiex jangx munx mi'aqv, gorngv maiv nzuonx aqv. Hnangv naaic bun mbuo mienh muoz-doic bun mbuo hnamv longx, hnamv longx mbuo maaih gorngv taux cong-mengh fin-saeng nyei waac fiev nyei sou za'gengh njaaux duqv mbuo camv haic, orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic, tengx mbuo faix fim ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv daaux nqaang yie aengx longc yietc yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Baulo fin-saeng gorngv bun taux sienx Yesu mienh yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 23 yiemc. Ninh gorngv maaih deix mienh gorngv, mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, zeiz nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc haih ceix mbuo. Mbuo yiem seix zaangc hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih leiz zoux duqv nyei. Mbuo zaah mangc gaax, haaix nyungc naaic haih ceix mbuo, haaix nyungc naaic mv ceix mbuo, liuz mbuo haih zaah yaac saax mangc, mbuo haih dorh daaih bun caeqv bun nqoi dorh daaih longc. Dongh longx nyei mbuo haih ei jienv longc, dongh mv benx nyei mbuo oix zuqc souv pien mingh fai simv pien mingh, fai bun mbuo leih go mingh. Dongh naaic, ih jaax hnoi nyei nyungc-nyungc jauv mbuo yiem yietc dauh sienx Ziouv mienh, mbuo yiem jiu-baang, maiv gunv mbuo mingh taux haaix ndau, hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux duqv nyei, gorngv duqv nyei, nyanc duqv, hopv duqv nyei, mv baac mbuo mangc gaax, haaix nyungc ceix mbuo, haaix nyungc mv ceix mbuo. Ih muonz daaux nqaang se setv mueiz longc yiemc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv dongh mbuo liouh hnyouv juangc jienv muangx dienx taaih, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac yie hnamv gorngv maaih camv nyungc gengh orn duqv nyei hnyouv, yaac sienx gorngv haih maaih camv nyungc orn duqv mienh muoz nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc. Duqv zuiz oc, kuon jienv maiv. Se laengz zingh yaac fuqv ndau wuov za'gengh fin-saeng duqv dorh Ging-Sou daaih orn hnyouv. Zeiz lorqc fin-saeng, mv daan mienh lunx mienh, dongh yie mv duqv gox mv baac jiex joux waac zungv haiz fin-saeng njaaux ih muonz zungv hiuv, za'gengh benx siang haic nyei waac. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh ih muonz zungv hoqc hiuv. Jangx fin-saeng cuotv gorngv lauh luic joux waac naaic haaix nyungc ni, haaix nyungc lauh luic, wuov naaic se benx gong-bou zoux mv ziangx. Za'gengh zeiz, nyei maengc mv baac maaih lauh luic nyei, yiem joux waac gong za'gengh zoux haiv ziangx. Yaac ndau wuov dongh wuov joux waac gorngv ຄວາມມອງ naaic, yie gorngv loc hiuv joux waac daaih mv lauh. Jiex naaic yie laaic duqv, ninh mbuo gorngv mv zien ຄວາມມອງ naaic dongh benx ຄວາມໝາຍ wuov joux waac ninh mbuo gorngv zien daaih gorngv ຄວາມມອງ fai deix mienh naaic hnangv nor, se ຄວາມມອງ se hiuv duqv gorngv joux waac za'gengh dongh ndau wuov ຄວາມມອງ se kungx haic, kungx fai mv maaih haaix nyungc haic ຄວາມມອງ, kungx nzengc oc. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh fin-saeng gorngv taux wuov zinh nyaanh benx da'yietv fai mbuo bun Tin-Hungh benx da'yietv. Fin-saeng yiem yie mbuo Taiv deic dongh ninh mbuo mv sienx nyei mienh, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh caux nyaanh daaih dongh wuov dauh, ninh mbuo heuc nyaanh benx Tin-Hungh nyei. Hnangv nor ninh mbuo gorngv, naaiv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Tin-Hungh benx da'yietv. Tin-Hungh benx mbuo nyei qaqv. Mv maaih Tin-Hungh mbuo mv maaih qaqv, mv maaih cong-mengh haih lorz zinh nyaanh. Zinh nyaanh longc jienv, Tin-Hungh yaac longc jienv nyei, mv baac se gorngv kaaix longc jienv jiex nor, zinh nyaanh mv haih longc, Tin-Hungh longc jienv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Za'gengh laengz zingh fin-saeng. Liuz naaiv mangc gaax wuov, yaac fuqv fin-saeng maaih deix hingv ga'naaiv duqv zipv fai aengx bun deix mbuo duqv hiuv deix bun ziangh hoc fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng dauh mbuo, dauh mbuo zaah waac mv douc Ging-Sou oc. Liuz mbuo duqv buatc taux Saa^lo^morn Hungh Diex ninh mauv, ninh lorz nyei jauv, caux ninh duqv daaih nyei yietc zungv orn-lorqc liuz aeqv, dongh ninh hnamv daaih maaih jaax-zinh haic wuov, ninh daaih lorz taux duqv nzengc. Mbuo nor mbuo corc se mv gaengh duqv benx hungh diex se daaih lorz mv gaengh duqv. Hnamv jienv gorngv maaih norm hnoi oix zuqc lorz taux duqv deix jauv nyei, maaih mienh camv nyei hnangv nor. Liuz yie mbuo America mienh siangx maaih joux waac gorngv naaic benx America nyei mbeix mbeix, America mienh nyei mbeix mbeix, American Dream. Oix duqv ndau wuov orn-lorqc njien-youh, oix duqv biauv hlo, oix duqv nyaanh camv, oix duqv zoux hlo, oix duqv maaih mengh cong-mengh, oix duqv maaih jaa-dingh jaa-dorngx longx, maaih ndau maaih biauv maaih huingx la'haaix. Liuz aqv, mingh mangc njien-youh nyei jauv, mingh mangc ndau wuov janx zoux bun mbuo kuh jatv nyei jauv, zoux buv longh buv dangv, zoux ga'lengh bun ndin nyei sic bun mbuo kuh jatv aqv. Mienh zoux mv zien mv baac nduov mbuo kuh jatv naaic, laaix duqv gorngv naaic benx mbuo nyei njien-youh. Liuz zunh hnoi m'zing oix mangc haaix nyungc yaac lorz taux buatc mangc nzengc oc. Ndau wuov ninh mbuo laaix duqv gorngv naaic benx njien-youh nyei jauv, lorz taux buatc mangc nzengc, oix duqv haaix nyungc ndau wuov maaih hnyouv oix longc nor ziouc mv zuqc, ndau wuov mv zuqc zanv aqv, daaih mingh lorz taux duqv. Naaic se Saa^lo^morn ninh duqv mi'aqv. Liuz setv mueiz ninh gorngv ninh duqv daaih deix jauv yietc zungv seix nzengc naaic benx kungx-morngh, tengx duqv ninh nor oc. Aeqv, mbuo nor corc aengx maaih deix corc gorngv, ov, naaic yie corc aengx oix lorz jienv mingh mi'aqv. Mbuo dauh zuqc gorngv kungx-morngh mi'aqv, mv baac mbuo corc gorngv, naaic duqv maaih jaax-zinh haic aengx oix lorz jienv mingh wuov. Nor yie jangx taux ndau wuov, liuz lorz jienv mingh setv mueiz mbuo zuqc zuiz ndoh jienv fai mbuo zuqc kouv hoic jienv mbuo, liuz aeqv, mbuo mv muangx dongh wuov duqv daaih wuov dauh mbuox mbuo wuov, setv mueiz mbuo mingh lorz gorx zuqc aengx hoic zuqc mbuo nyei maengc oc. Yie jangx taux maaih douc nor haiz gorngv, ninh mbuo mienh gox mienh gorngv mbuox yie lorqc, gorngv ba'miuh cuotv hungh. Ninh mbuo gorngv, ov, mbuo ba'miuh mienh naaiv maaih hungh cuotv seix daaih, ba'miuh haih ndaix aqv. Liuz ninh mbuo faaux mbaengx, ninh mbuo nyei ga'hlen naaiv maaih norm mbaengx naaiv heuc Faaux Monc, ninh mbuo faaux mbaengx mingh aqv. Dorh wuov m'geh normh ndoh jienv ninh mbuo nyei buoz, ndaix, ndaix njiec mbaengx, dauh dauh ndaix yiem nyei mbongx yie daic mi'aqv. Wuov dauh mingh mangc mangc, nyiemv nyiemv, yie hungh cuotv daaih, yie gauh haih ndaix, ninh mv haih ndaix, aengx ndaix dauh njiec mingh daic mi'aqv. Ndaix gorngv daic nzorng nzorng ga'ndiev, mv baac wuov gaax maaih mienh oix ndaix jienv mingh nyei. Bun jangx taux gorngv lorz baamh gen nyei njien-youh naaic nyitc yaac hnangv nor nyei. Mv lorz Tin-Hungh, lorz njien-youh naaic nyitc hnangv. Mingh ndaangc wuov dauh daic mi'aqv, mv baac nqa'haav aengx maaih mienh oix ndaix ganh jienv mingh nyei. Saa^lo^morn mingh gorx zuqc zueiz ndoh jienv ninh, Tin-Hungh zungv ndau wuov nqemh ninh mv longc ninh aqv. Weic zuqc ninh lorz deix baamh gen nyei jauv, mv baac aengx maaih mienh corc aengx gan jienv Saa^lo^morn nyei zaux-mbiec mingh nyei. Hnangv naaic, ndau wuov mbuo buatc taux gorngv, wuov ih zanc mbuo gengh oix zuqc nzang aqv. Liuz nqa'haav oc, mbuo mangc buatc Saa^lo^morn ninh saauv nzengc deix liuz ninh gorngv mbuox mbuo gorngv naaic kungx-morngh aqv. Mv baac ninh oix zuqc zipv ninh nyei zoux nyei jauv nyei, ninh oix zuqc ndaam-dorng ninh mingh zoux nyei sic nyei aqv. Mv gunv ninh goiv hnyouv nzuonx, mv gunv ninh cuotv duqv gorngv naaic kungx-morngh, mv baac ninh nyei maengc oix zuqc ndaam-dorng dongh ninh zoux nyei sic nyei. Tin-Hungh gorngv, za'naaic oix zuqc dingc zuiz ninh mbuo, I^saa^laa^en Mienh oix zuqc bun nqoi benx i norm deic-bung. Liuz ninh ganh nyei maengc buangh zuqc gorngv, Tin-Hungh gorngv ninh mv zeiz longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh wuov dauh aqv. Hnangv Ndaawitv longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh oc. Saa^lo^morn naaic ninh mv zeiz longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh wuov dauh. Naaiv nor nduov, mv baac mbuo mangc ninh nqa'haav laai ninh mbuox nyei waac oc. Yiem wuov Gorngv Seix Zaangc 12 zaang, 12 zaang dongh ninh setv mueiz naaiv buonv sou wuov, ninh gorngv, naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz aqv. Ih zanc yie gorngv setv mueiz waac oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Gauh camv jiex oix zuqc gamh nziex, oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. Mv zeiz mingh lorz deix baamh gen mangc nyitc nyei jauv. Gauh zuqc zoux se oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc zoux ei Tin-Hungh nyei leiz oc. Weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic, liemh bingx jienv nyei sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Ninh mbuox mbuo gorngv, maaih norm hnoi mbuo zuqc mingh buangh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh siemv nyei. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, ndongc wuov gamh nziex Tin-Hungh gauh longx jiex lorz naaiv baamh gen nyei nangc nyitc. Mv zanv mbuo ganh lorz taux duqv gauh longx jiex, ndongc wuov lorz Tin-Hungh maaih deix hnangv nor hnamv. Ndongc wuov, mv baac Saa^lo^morn ninh lorz liuz mv duqv haaix nyungc aqv, kungx-morngh nzengc aqv, cingx daaih jangx taux gorngv oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo mv dungx mingh lorz gauh longx orqc, gamh nziex Tin-Hungh ndaangc nzengc. Hnangv naaic oc. Ok, laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng tipv duqv longx aqv. Bun dien ziangh hoc ga'ndiev fin-saeng oc, fin-saeng, fin-saeng. O, yie jangx laengz zingh fin-saeng fin lorqc, dorh daaih njaaux mbuo liuz, yie jangx taux wuov 10 yiemc wuov orqc, ninh gorngv, Saa^lo^morn ninh gorngv, nyungc-nyungc ninh nyei m'zing buatc nyei ninh maiv ngaengc, da'faanh ninh oix nyei ninh lorz nzengc mi'aqv. Da'faanh ninh nyei hnyouv oix nyei ninh yaac maiv laanh. Naaiv se za'gengh nduov wuov, mbuo mienh jomc mienh nor, mbuo nyei hnyouv oix buatc oix longc nyei hnangv ziex nyungc jaaix nyei, nzueic nyei jaaix nyei ga'naaiv mbuo yaac maaiz mv duqv. Nduov mbuo hnyouv oix longc, oix njien-youh nyei dorngx mbuo yaac mingh mv duqv. Mv baac zoux hungh diex nor, Ging-Sou daaih gorngv nyei Tin-Hungh bun ninh maaih nduov zinh zoih dongh wuov camv jiex butv zoih jiex nyei hungh aqv. Hnangv naaic gengh, ninh gengh beiv mbuo baamh gen nor, ninh gengh nyungc-nyungc oix duqv ninh. Haaix nyungc mv maaih haaix nyungc ninh mv haih duqv, da'faanh ninh oix longc ninh duqv nzengc aqv. Mv baac naaiv benx yietc norm nduov wuov waaic nyei nyungc zeiv. Ninh wuov zanc yie daaih duqv, oix duqv nyic faah zingh hnyangx beiv maaih dauh yie haiz maaih dauh sieqv dorn ninh ziangh duqv nzueic nyei, ninh gorngv nyei waac ninh gorngv, yie nyungc-nyungc ga'naaiv yie oix seix nzengc nor, ninh gorngv hnangv naaic. Nor, yie hnamv daaih naaiv, ninh gorngv nyei naaic nor, ei baamh mienh nyei hnyouv nor zeiz nyei lorqc, mv baac ei Tin-Hungh nyei nor, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc ninh baaux nzung, maaih zingh nyeic baaux nzung nyei, baaux nzung longx nyei, ninh baaux nzung yaac ninh nyei hmien nyei haaix zanc njang nyei nzueic nyei, mbuo mangc buatc ninh hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh hnangv naaiv gorngv jienv waac nor, mv nzueic. Nqa'haav naaic ninh nyei maengc za'gengh mv nitv Tin-Hungh mi'aqv liuz, ndortv hnangv naaic. Yie jangx taux Saa^lo^morn ninh jiez gorn ndongc wuov nyei, tov Tin-Hungh bun cong-mengh ninh haih goux Tin-Hungh baeqc fingx. Liuz nqa'haav ninh za'naaic nduov wuov la'kuqv nzengc mi'aqv. Ninh lorz dongh wuov ei ninh nyei hnyouv oix nyei, ei ninh m'zing buatc nyei. Hnangv nor ninh cingx daaih yietc diuc ninh cingx daaih kungx lorz dongh wuov ga'nyiec ganh fingx mienh nyei, ganh dauh hungh diex, ganh fingx dauh, ganh fingx mienh hungh diex nyei sieqv daaih zoux ninh auv. Hnangv nor cingx daaih ninh nyei zoux nyei sic setv mueiz mv tengx ninh, mv ceix ninh. Ninh nyei zuiz hoic ninh nyei dorn, ninh nyei zuiz hoic I^saa^laa^en Mienh, zuqc bun nqoi dongh naaiv aqv. Naaiv tengx mbuo jangx jienv haaix lauc, tengx jienv mbuo jangx jienv gorngv mbuo mv zuqc zuotc nyungc-nyungc jauv. Saa^lo^morn nyei cong-mengh gengh hlang gauh longx gauh, mv baac dongh ninh zoux nyei jauv naaic, mbuo mv zuqc zuotc oc. Mbuo zuotc dongh ninh njaaux ziex nyungc longx nyei wuov deix duqv nyei, mv baac dongh ninh zoux nyei jauv naaic mbuo simv jienv dongh zuotc. O, laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv naaic, fin-saeng muangx liuz duqv zipv deix nyungc fai bun deix mbuo duqv hiuv deix. Ndau wuov laengz zingh fin-saeng oc, gengh haiz longx hnyouv haic duqv caux jienv hoqc naaiv yiemc Ging-Sou. Yie ganh, yie za'gengh haiz duqv camv nyungc njaaux yie nyei oc. Yie jangx zuqc hnangv gorngv taux njien-youh nyei jauv naaiv, hnamv daaih mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic mbuo gengh kungx hnamv njien-youh. Baac yietv hnyangx jeiv yietv gox jienv mingh naaiv, hnamv daaih njien-youh nyei jauv, zien njien-youh naaiv hnangv mv zeiz dongh mbuo maaih haaix nyungc. Weic yie naaiv, yie ganh yaac duqv hoqc hiuv gorngv, hnangv nduov wuov, William saeng yaac gorngv taux, yaac bun saeng yaac gorngv taux oc. Zien-zien Saa^lo^morn nor ninh duqv seix mi'aqv. Ninh seix ziangx liuz ninh yaac gengh duqv seix deix yietc zungv nyei nor, mbuo yaac mv qiemx zuqc. Mbuo yie ganh naaiv hnamv daaih nzunc baav mbuo baamh mienh nyei oix naaic se hnangv, fih hnangv nyei, mv baac mbuo buatc Saa^lo^morn nyei nyungc zeiv ninh seix liuz nor, ninh zutv zunv daaih se gorngv benx kuh morngh nyei jauv. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv oc, dongh benx bun mbuo maaih zien njien-youh. Hnamv taux mbuo ganh nor, hnangv mbuo lunx nyei ziangh hoc naaiv, hnamv daaih haaix dauh yaac oix njien-youh, oix maaih mengh dauh, oix ziex nyungc. Yietv hnyangx jeiv yietv 60 fai 50 faaux maengx naaiv, hnamv daaih haaix nyungc dongh gengh bun mbuo maaih njien-youh nor, yaac mv zeiz zinh nyaanh, mv zeiz mengh dauh, mv zeiz haaix nyungc dongh mbuo maaih. Zien njien-youh se dongh mbuo caux Tin-Hungh duqv jiu tong gorngv waac, mbuo caux nitv fatv Tin-Hungh duqv daux gaux, duqv doqc Ging-Sou, duqv muangx Ging-Sou nyei waac. Naaiv yie hnamv daaih naaiv se benx longx haic nyei zien njien-youh. Hnangv naaic hnamv daaih wuov, hnangv Yesu gorngv oc, mbuo nyei baamh mienh lorz njien-youh, mv baac zien-zien nor mbuo horpc zuqc lorz zien baengh orn. Njien-youh caux baengh orn naaiv i joux mv fih hnangv. Zien njien-youh, njien-youh nor mbuo baamh mienh nor njien-youh weic zuqc yie maaih nyaanh camv faaux, yie maaih zinh nyaanh, yie maaih mengh dauh, yie maaih haaix nyungc camv nor njien-youh hnangv. fin-saeng gorngv taux orqc, wuov ndau wuov Saa^lo^morn ninh maaih huingx camv, maaih nziaauc nyei huingx, maaih ziex nyungc naaic se zoux bun ninh njien-youh. Mv baac ninh mv maaih baengh orn. Mbuo baamh mienh naaiv ziex nyungc maaih ziex nyungc, maaih ziex dauh maaih nyaanh camv nyei, ndui jienv biauv nyaanh lauz, mv baac zoux hnyouv haih zoux duqv, mv baac mv maaih baengh orn. Weic yie ganh nor, laengz zingh Tin-Hungh dongh Ging-Sou aengx donv yie, bun yie hiuv gorngv oix zuqc hnamv taux mbuo nyei zien baengh orn yiem Yesu, mv zeiz mbuo hnamv taux baamh gen nyei njien-youh yaac wuov hnangv jangx maaih joux waac yie haiz oix haic, oix zuqc, yie nor oix zuqc hoqc camv nyungc mienh waac. Ninh gorngv diuv se hnangv jangx cong-mengh nyei wuom oc. Aengx maaih ziex joux dongh wuov mbuo mienh waac yie laengz zingh Tin-Hungh duqv hoqc hiuv, yie ganh lunx mv duqv, mienh waac mv nangc nzoih. Naaiv yie ganh hnamv taux, ov, zien-zien nor mbuo hnamv taux diuv gunv nyei mienh nor gengh maaih ziex nyungc nyei fangx zeiv cuotv daaih. Nor mbuo jangx taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor oix zuqc bun Singx Lingh gunv oc. Naaiv hnamv daaih mv deix jauv naaiv, ninh dingh laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zanc fin-saeng dorh mv deix Ging-Sou daaih orn mbuo nyei hnyouv yaac kuinx mbuo, bun mbuo hiuv gorngv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev gengh hnamv nyei gengh gan leih go Tin-Hungh mingh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor hnamv nyei aengx gan nyungc, zuqc hnamv doix Ging-Sou. Naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh. Ok, nor se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv tipv deix gorngv taux Ziouv nyei waac zingh longx hiuv haic. Liuz naaiv nqa'haav laai naaiv oc, ndau wuov se mbuo fin-saeng mbuo doqc deix mienh nyei waac oc, mv duqv mienh mborqv nzaangc daaih bun mbuo naaiv. Hnangv nor bun duqv maiv, zinh naaiv bun za'gengh fin-saeng gorngv mienh waac gauh zien deix, fin-saeng, duqv bun fin-saeng tengx doqc oc, duqv fin-saeng tengx doqc. Yie zorqv faaux. Maaih za'gengh yie zorqv dongh ndau wuov nduov fiev ndaangc wuov deix meih maanc zuqc jienv njiec oc. Se maaih dauh nor fin-saeng, tov za'gengh fin-saeng tengx doqc oc. Se naaiv Jiem-Fin Li oc, Jiem-Fin Gorx, ninh gorngv, yie tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Yie yaac tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Yie yaac laengz zingh camv-camv nyei. Oc, laengz zingh aqv. Gorx yaac gorngv waac orn hnyouv yie mbuo oc, fih hnangv nyei tov Ziouv ceix fuqv bun gorx. Naaiv mbuo oc, mbuo se heuc nyungc, gorngv taux zorqv yietv, dorh liuz lakv oc. Tov, ninh gorngv zorqv yietv biaa dauh fin-saeng oc, mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh dorc orn hnyouv yie mbuo oc. Kaaix fin-saeng ganh doqc aqv, doqc mv hiuv aqv. Meih Jiv se jaux, Meih Jiv. สวัสดีค่ะ อาจารย์ทั้งห้าท่าน ขอพระเจ้าอวยพร เสริมกำลัง แล้วก็พี่น้องก็ Zorqv yietv biaa dauh fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun, bun qaqv, bun yaac ceix fuqv bun dauh dauh gorx-youz mienh muoz jienv. Mv dauh Meih Giv muoz nor, ninh benx gorngv benx Laauh Guoqv mienh muoz, mv baac yiem naaiv Taiv deic oc, se laengz zingh Tin-Hungh. Dorh yie ninh gorngv, laengz zingh Jiem En fin-saeng camv porv mengh Ging-Sou yiem longx haic, gorngv yiem longx haic. Laengz zingh dorc gorngv taux laengz zingh Jiem En fin-saeng porv mengh yiem Ging-Sou yiem wuov dienx taaih oc. Laengz zingh dorc hnangv. Maaih nzunc oc. Ninh gorngv baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, yaac laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh caux laengz zingh fin-saeng mbuo camv-camv nyei oc. Fih hnangv nyei laengz zingh dorc camv, tov Ziouv ceix fuqv. Dauh se Bienh Zanc Nernh, Bienh Zanc Nernh gorngv laengz zingh dauh dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo, fin-saeng oc. Naaiv yaac fih hnangv nyei jangx wuov dorc Yien wuov oc. Ninh gorngv tov Giduc Yesu ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv caux hnamv bun fin-saeng mbuo camv-camv nyei oc. Fih hnangv nyei laengz zingh dorc. Naaiv heuc aqv, Naaiv nyungc ga'naaiv, zieqv duqv ninh haih doqc. นาดิน dangc นาดิน Dangc นาดิน. Gorngv laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei bou, tan duqv Ziouv nyei waac longx haic. Laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh, tov Ziouv tipv qaqv yaac ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng zipv daaih baengh orn, baengh orn, duqv yie nyei, orn duqv yie nyei hnyouv camv gau. Laengz zingh, laengz zingh camv oc. Fih hnangv nyei, laengz zingh gorx fai youz. Yie fin-saeng daaih benx jiex taiv nzaangc, dauh leiz, Naaiv Waanc. Naaiv Waanc gorngv, baengh orn fin-saeng, dauh dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv liuz laengz zingh dongh daux gaux weic ih zanc yie longx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. ดาวดี มหาชัยครับ Orqc, dauh heuc ดาวดี naaiv ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh. Zanc horc fin-saeng oc, duqv buangh fin-saeng jiex daaih wuov norm leiz-baaix longc hnyouv haic ih zanc zingh nyei naaiv. Ninh gorngv laengz zingh haic fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaiv ih muonz nyei se ndau wuov nzaangc nyei jauv naaiv se maaih mbuoqc naaiv, se laengz zingh mienh muoz duqv za'gengh mbuo yie naaiv fiev nzaangc daaih orn hnyouv yaac bun hnyouv qaqv bun mba'nziu daaih se laengz zingh camv oc. Hnangv naaiv ih muonz se taux ziangh hoc mbuo zuqc dingh njiec. Tov ndau wuov guo liemh fin-saeng orqc daux gaux weic deix ndau wuov cingx jangx maaih haaix dauh heuc mbuo daux gaux nyei fai, daaih mv maaih orqc, haaix jangx gorngv mv maaih nor. Mv maaih oc. Hnangv nor tov guo liemh fin-saeng daux gaux guonv oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. O yie mbuo lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih oc, ndau wuov tengx yie mbuo duqv gapv zunv juangc jienv hoqc Ging-Sou yietc zungv yiem naaiv Facebook nyei mienh muoz, Messenger nyei mienh muoz caux nqa'haav YouTube nyei mienh muoz la'haaix yie mbuo dorh ziepc Ziouv nyei en. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo yietc zungv nyei jauv mingh wuov douc oc. Yie mbuo zuov jienv diuh nzunc aengx duqv buangh dorh ziepc Ziouv nyei en oc. Mbuo hnangv naaiv guon mbuo ziangh hoc dorh ziepc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz oc. Liuz nor mbuo dingh njiec. Bye bye oc. Diex norm leiz-baaix mbuo aengx buangh doic. Diex norm leiz-baaix aengx buangh.